Уарада гәышьаӡарада, уарада изгымхаз агәыхь, ас еиԥш аԥсадгьыл збахьада, ахысбыжьқәа, асымпыл, аџьыхь. Уарада зхыҩлоз аҽышьҭа, заԥшәмацәа зқәашьымхаз дал, уарада агәаҟцәгьа иаҵәышҭа, харада ирблыз ҵабал. Уарада ашьхақәа рӡыӡо, нас уаҟа инҵәоз абыжьқәа, анышә напқәа улаԥш рхьымӡо, џьаракгьы рзаркымкәа цәашьқәа. Уарада иӡышуа ахаҵа, аҵыхәтәантәи зыхәра шәазҳәоз, анра иахьымӡаз аҭаца, асаби ииаанӡа иҭахоз. Уарада гәышьаӡа икылкаан ҳарԥарцәа зшьуаз ахҿақәа, ԥсаатәҵас абахҭақәа ирҭыԥраан иҵәаа-ҵәаауа инеиуаз аԥсқәа. Уарада зҳәоз рыхҭырԥашқәа акырынтә бираҟра зухьаз, акаҳара ианымшәаз абаашқәа, агарақәа агәаҟра иацәынхаз. Сыҳәҳәоит, акгьы сыгым снагыла, ак гәыӷроуп, ҽак шәыла иҭаҳәҳәоуп, абарҭқәа зегь роуп Аԥсынтәыла, сыԥсадгьыл, абарҭқәа зегь роуп. Аҵых, уи аҵых џьаҳанымгьы еицәан, ихьаҵхьан ҳа ҳар, урҭ рцәыӡқәа рацәан. Ахаҳәқәаҵәҟьа ртҟәацуан игоз аӷәиҵи, адгьыл дырҵәыӷьон уи шьеилаӷырӡи. Аԥҭақәа гәжәажәон, хаз ажәҩан ҵәаауан дкараха, аарлаҳәа аҷкәын даауан, иаб хәаша диҵан, ахҭыԥ иагахьаз, иԥсыбаҩ изнымхарц, ҳаԥсадгьыл зҭаххаз. Аха ус изакәызеи, даанҿасит иара. Ас егьа хҭыс абахьеит Аԥсынра. Алажәқәа сышԥарфеи, иргылоу хәы-жьы, уаҳа наилымшо игон аӡәы ибжьы. Иура дақәымшәо аҷкәын дааԥшит, кыр даалак-ҩакзаргьы. Нас игәаӷьит. Днышьҭаҵан иаб рыцҳа ааӡабла дзааӡаз, диманы ддәықәлеит зыԥсахәа акаҭаз. Гәыбӷан сырҭааит уи азыҳәан, аха исҳәароуп ианҳәатәха, ажәлар ракәым, ауаа сныҳәоит сара ҷыдала иахьа. Избахьеит аҵабырг шыршьуа, мшынҵас ажәлар еилашны, рҵеицәа иреиӷьу аҵәа ихьыршьуа, сгәы ҭаԥырҽхьеит даҽазны. Ажәлар дрылоуп амаҳагьа, аҵарҭышагаҩгьы убра, ажәлар дрылоуп амдырԥагьа, аҟәыш диабжьахуеит иара. Амҵа қьақьаҩ ацәаҭала, амцҳәаҩ, ацәгьаҳәаҩ хазы, ҽыҵәахырҭас иманшәалан иҟоуп ажәлар дара рзы. Ажәлар рыхьӡалоуп ишааиуа, ажәлар рныҳәаҿагьы ркуеит, аӡәгьы дрыцҳаршьом изиааиуа, ажәлар рымчра дадыргоит. Ажәлар нхарҭоуп дара рзыҳәан, ажәлар рчараҿ даргьы тәоуп, ажәлар ракәым, ауаа сныҳәоит, ажәлар ныҳәоуп ауаа злоу. Март са схьаа, март са сгәала. Март инымҵәаӡо сгәырҩа, сҵеицәа иӡхыҵыз, зышьаҭа зцәыӡыз аҵх уҭынчрала ихҩа. Гәымсҭа хықәан са сырнықәуан, диҳәон ан рыцҳа анцәа, ҿаҭахь лықәын, ҿаҭахь лықәын, лассы илбозар ҳәа лԥацәа. Март ахызаҵә, март аԥсызаҵә, март ибжазтәыз слахьынҵа. Амла ԥымкуа, ахьҭа ԥымкуа, рычча зныжьны аҟәара, ицон рҽеиҩшан Гәымсҭа анаҩсан сҵеицәа аиаша зықәԥара. Март хәарчаруан, март мақаруан, џьаҳанымын изеиԥшыз. Март ахызаҵә, март аԥсызаҵә, март сыԥсаанӡа сызшьыз. Абарҭ амш хәашьқәагь неидкыла, наҟ аимҳәажә еиԥш иахнаҳәап, ҳалгеит шырҳәо, ҩаԥхьа игылоу Аԥсны иамоуп ус доуҳак, иахьа иқәылаз ицәысжьысуа, зынӡа иҳамазхарц зыӡбаз, Аԥсни аԥсуааи ацәгьа рзызуа, рыцәгьа рзыӷьашкып убас. Анцәа дуӡӡа ҳиаша гәаҭан, урҭ азнеигап мыш-мыжда. Шаҭаҩ дроурым, иагьзымшаҭо, ҳа иҳамшаҭахар еиҭа. Зегь еилызкаауа хкы-хкыла, зегьы збарҭоу дыццакӡом, ҳаиԥырхагамхар ҳаиԥыҩлан, уи хыхь-хыхьла акгьы ӡбом. Иара идырра, иара ихәыцра, иара ичҳара ҳҭахуп, зышьҭыбжь хагахаз аӡхыҵра ҳагәқәа ҳамнаҟьарц иаҿуп. Аԥсны иацуп ауадаҩра, уи уажәы акәым, есқьынгьы. Аԥсны иацуп ауадаҩра, аха иацуп аразҟгьы.